Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunatta oqaluttuarisaanerini sanaartornissamut aningaasaliinerit maannamut annersaat Inatsisartuni sisamanngormat oqaluuserineqangaatsiarpoq. Tassalu Nuummi Ilulissanilu nunani tamalaaniit mittarfiit sanaartorneqarnissaannut kiisalu Qaqortup eqqaani mittarfiliortitsinissamut inatsisissatut siunnersuut. Oqallinneq ullaatungaali aallartimmat sakkortuumik ilaatigut oqalliffiuvoq. Nunatsinnimi aningaasaliinissat annersaannut isummat assigiinngeqaat. Nuummi, Ilulissani Qaqortumilu mittarfiit sananeqarnissaasa aningaasalersorneqarnissaannut ingerlanneqarnissaannullu mittarfiliortitsisussamut Kalaallit Airports A/S-imut sinaakkutissatut piumasaqaatit inatsisissatut siunnersuummi aalajangersarneqarput. Nuummi mittarfimmik tallilerinissamut Ilulissanilu nutaamik takinermillu tamarmik 2200 meteriusunik mittarfiliornissamik kiisalu Qaqortumi nunap immikkoortuani 1500 meteriusumik mittarfiliortoqarnissaa siunniunneqarpoq. Mittarfissat pineqartut sananeqarnissaat naalakkersuisooqatigiit Siumut, Atassut, Nunatta Qitornai tapersersortaasullu Demokraatit atsioqatigiissutigereernikuuaat. Taakkulu isumaqarput suliaq maanna naammassisariaqartoq. Oqallinneq isumaqarpunga pingaaruteqarnerata taamatut ingerlanerani tunngaviusoq. Tassa inuiaqatigiinni aatsaat alloriarneq taama annertutigisaq pisussanngorpoq. Taamaammat sivisulaartumik oqallinneq taanna inissaminiippoq. Tassa paasinarsivoq pingajussaaneerneqarnissaanut ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqartoq. Tamanna qanoq igaajuk? Tassa suliap uuma annertuup pitsaasumik aammalu inuiaqatigiinni sukumiisumik naammassineqarnissaat pingaaruteqassaaq aallaavigalugu pingajussaaneerneqarnissaata tungaanut ataatsimiititaliami ingerlaqqinnera imminermini ajunngilaq. Taamaattorli uagut oqaaseqaateqarnitsinni taama isikkuatut isikkulertumik pingajussaaneerneqarnerani akuerissallugu oqariartuutigaarput. Qanoq naatsorsuuteqassuugut pingajussaaneerneqarnissaanut? Tassa naatsorsuutigaara november 15-ianni pingajussaaneerneqarnissaanut ulluliussat taakkua Inatsisartut siulittaasoqarfiini nikisinneqanngippata naammassineqassasoq. Qanoq misigisimavit? Tassami oqallinnerit sakkortupput, kisianni taamaakkaluartoq siunertaq ukiorpassuarni ingerlareersimanerata kinguneranik maannakkut piffissanngortoq alloriarnissamut aallaavigalugu taamatut inerniliisoqalernerat naammassineqalerneratullu isikkoqarnera isumaqarpunga inuiaqatigiit taanna alloriarfik tulluusimaarutigissagaat uagullu timitaliineq naammassiumaarput 15-ianni. Mittarfiit pillugit oqallittoqarmat illuatungiliuttut assigiinngitsunik tunngaveqarlutik sakkortuumik akerliliipput. Nunatta oqaluttuarisaanerani aalajangiinissat annersaanut ilaasoq maani akunnerpassuarni oqaluuserineqarpoq. Mittarfinnik Nuummi Ilulissanilu talliliinissat Qaqortumilu nutaamik mittarfiliornissaq naalakkersuisooqatigiinnit Demokraatiniillu tapersersorneqarpoq. Illuatungiliuttulli akerliupput. Tamavissuasiat akerlerinngilarput. Kisianni uani Kangerlussuarmi sulisartut arlallit akileraarutaat taakkua kommunillu aningaasarsiornerani taamaalilluni attuumalerpoq. Innuttaasut peqataatinneqarnatik taamatut aaqqiisoqalerpoq, taanna uggornarpoq, arlaatigut immikkut arlaatigut pisoqanngippat tassa isikkoqarpoq maannakkut imaannaanngitsumik killikkaluttuartut taamatut siunnerfeqarunarput. Kommunit arlallit oqaatiginikuuaat tassa mittarfiliortoqartariaqarpoq aammalu oqaatigineqarluni misissuinerit naammapput. Taakku tusaasannginnassigit? Tassami misissuinerit ukiuni arlalinni allanngoqattaarlutik ingerlanikuupput aammalu una ilagiinnarpaat. Uanilu aalajangiiffigisassarput tassaavoq aningaasarparparujorujussuit aamma isorliunerusunik sunniuteqartussat illoqarfinnut nunaqarfipparujussuarnullu inerisaaniarnitsinni akissaqanngereerluta pilersaaruteqanngitsumik taanna saqqummiussineq. Tassuunartaatigut isumaqatiginngilarput naak siunertarpiaa aningaasarsiorfissanik nutaanik pilersitsinissaq isumaqatigigaluarlugu aammalu aningaasaliisoqarsinnaanera ammaffigigaluarlugu. Nalornisut suli amerlanermut, Kangerlussuakkut nutaamik inissipput, Demokraatit sinaariat toqqarpaat tassa Kangerlussuaq heliporti kisianni aqqusinniorneqassaaq, akilersinnaappannguaq mittarfiuinnassaaq, apeqqutigeqarpat suli silaannarmut miloriussuunneqartut, sumulluunniit attuumassuteqanngitsumik misissortikkusukkaluarpagut, taamaalluni sumulluunniit attuumassuteqanngikkunik sukumiinerusumik kisitsisit pinnguarineqarnatik inissinnissinnaaniassammata. Pingajussaanniissavarsi ullut 14 qaangiuppata. Qanoq neriuuteqarpit? Tassa pingajussaanernissaanik allanngueqqinerit annertuut pinajorput. Taamaammat aappassaaneereermat naqissusiineq tassa taannaakkajuttarpoq. Pingajussaanernissaanik atortut taava pingajussaanernissaanik tungaanut teknikkimut tunngasut ataasiakkaat aaqqinneqaannartarput. Taamaammat unnummut uani aaqqiineq pingajussaanernissaanik tungaanut arlaatigut tupinnartumik pisoqanngippat tassa allanngortinnissaa ajornartorujussuanngorpoq. Tassa tungaanut neriuppugut suleqatigiiffimmi pitsaasumik pilersitsipallassasugut. Aamma assortuunerit ukua piiunnaarniassammata. Taavalu isima assigiinngitsunik naaperiarfissaanik ujartuineq innersuussutigivarput. Pingajussaaneernerani neriulluta inuiaqatigiit tamaasa katersuuffissaanik naaperiarfeqarsimalluta naammassisinnaasallugu. Mittarfiit pillugit aalajangiinissaq aamma Inatsisartuni oqaluuserineqarnerata pingajussaaneerneqarnera novembarip 15-ianni pissaaq. Sara Olsvig Inuit Ataqatigiit siulittaasuattut tunuarluni ataasinngormat tusagassiortunik katersortitsinermini nalunaarutigaa. Sara Olsvig Inuit Ataqatigiinni ukiuni sisamani siulittaasooreerluni tunuarpoq. Siulittaasutut tunuarnermi saniatigut aamma Inatsisartunut ilaasortatut tunuarniuteqarpoq. Ataasinngorpallu novembarip tallimaani tunuarnissani Inatsisartoqarfimmut qinnutigisimallugu. Sara Olsvigip sivisuumik sukumiisumillu eqqarsareerluni politikki qimavinniarlugu aalajangerluni oqaatigaa. Sara Olsvigip tunuarnerminut ilaatigut pissutaaneqarpaa nunatsinni politikkimi pissaaneqarniulluni partiilersorlunilu ingerlatsisoqarnera taamatullu nunatsinni politikkimi pissutsit pitsaanngitsut. Erseqqissaatigalugulu Inuit Ataqatigiit iluani pissutsit ajunngitsut. Taanna misigissuseq erseqqivissoq nalorninanngitsorlu tikissimavara. Maanga suliartorususera apparpallaaqimmat maani sulinermi nipi silaannaq piusoq eqqarsaatigalugu illersorsinnaannginnakku pitsaanerpaatippara maanga killilissallugu. Inuit Ataqatigiinni politikkikkut siulittaasup tullia Aqqaluaq B. Egede aaqqissuussaanikkullu siulittaasup tullia Múte Bourup Egede partiimi siuttuugallassasut tusagassiortunik katersortitsinermi oqaatigineqarpoq. Taamaakkaluartorli Sara Olsvig immikkut ittumik ataatsimeersuarnissap tungaanut piareersaaqataassalluni oqaatigaa. Sara Olsvig kimit taarserneqassanersoq suli nalunarallarpoq. Inatsisartulli ukiaanerani ataatsimiinnerisa kinguninngua partiimi ataatsimeersuartoqarnissaa Sara Olsvigip kaammattuutigaa. Inuit Ataqatigiinni siulittaasuugallalersut aappaa tassalu Aqqaluaq B. Egede siulittaasumik tunuarnera uggoraa. Soorunami tupaallappugut naak piffissaqarluarluta aamma siornatigut ilisimasimagaluarlugu. Kisianni uani imaannaasimanngeqaaq aammalu suleqateq sunut tamanut unammisassanut, pilersitassanut tamanut, aammalu nutaalierniaqatigiinneranut tamanut suleqatigisimasaq taamatut illikaleraangat allamillu toqqaasimagaangat taanna immaqa tamatsinnut ilisimaneqarpoq imaannaanngitsoq ajorpoq. Sara Olsvig qinersisartunik tassa oqaatigineqarsinnaavoq katersisoorujussuusarpoq. Taanna annaalerlugu Inuit Ataqatigiinnimmita qanoq iliussavisi? Tassa imaannaanngilaq. Aamma Inuit Ataqatigiinngaanniit annaasaqaninngillat. Kisianni inuiaqatigiit qinikkamik aamma sullerissamik piginnaaneqarluartumillu annaasaqalerpugut. Naak akornatsinniiginnaraluartoq kisianni allamik sulinissaminik aammalu allatut inuttut ingerlariaqqinnissaminik toqqaavoq. Taanna soorunami uggornaqaaq aamma suleqatigiissimanitsigut uunga killikkiartuaarneq ilisimallugu partiitinut imaannaanikuunngilaq. Suliassaq annertoorujussuaq kivippaa aammalu Inuit Ataqatigiit Inuiaqatigiit taaneqarnissaannut anguniagaqarluarsimanerata qinersisartuunerata takutippaa. Qinersisartunik annaasaqangaatsiarnissarsi naatsorsuutigivit? Tassa Inuit Ataqatigiinni qinikkanik qinersiseqqortuunik arlalinnik peqarpugut kommuniniippata, nunaqarfinni aqutsisuniippata imaluunniit Inatsisartuni. Taamaammat Saaqap suliariniarsimasaa tassaavoq tassanngaannartumik imminut qimaginnermigut annaasaqarujussuannginnissarput aammalu piareersarfeqarnissarput. Taamaammat neriuutigivarput innuttaasut allamik aamma tarrarsorfigisinnaasaannik pissarsiumaarluta aamma siuttoqarnikkut. Immikkut ittumik ataatsimeersuassuusi Inatsisartut ukiaanerani ataatsimeereerpata. Illit nammineq qineqqusaasavit tassani? Tassa maanngaanniit oqaatigisinnaanngikkallarpara massakkut Múte Bourup Egedelu partiip siulersorneqarnera ingerlatissavarput. Mútep ataqatigiissaarinermut apeqqutinik tunnganerusut uanga politikkimik tunnganerusunik suliaqassallunga. Immikkoortortaqarfiit, siulersuisuunerit, ulluinnarni aqutsisut aammalu maani Inatsisartuutitagut qinikkallu sinerissami suleqatiginiartussaassavarput partiita nukinga aammalu politikkikkut siunnerfissaa nutaaq qanoq ilusilik pilersissanerlugu. Taamaammat taanna apeqqut ataatsimeersuarnermi ingikkusuppara. Allarluinnarmut. Imminut toquttarneq akiorniarlugu nuna tamakkerlugu sumiiffinni 12-nni ukunani marlunngormat ingerlaaqatigiittoqarpoq. Ingerlaqqinnginnitsinnili imminut toqussimasut ukiuni kingullerni qassiuneri takulaariartigit. Siorna 2017-imi inuit 41 imminut toqussimasut politiit ukiumoortumik nalunaarusiaani atuarneqarsinnaavoq. 2015-imiit 2017-ip naanera ilanngullugu inuit imminut toqussimasut katillugit 128 nalunaarsorneqarlutik. Taamatullu ingerlaannartoqarnissaa akiorniarlugu suliniut Imminornerit Nul Selvmord pilersinneqarpoq, suliniut Facebookimi qupperneqarpoq, tassanilu imminut toquttoqarnerani eqqugaasimasut oqaluttuaat tusarnaarneqarsinnaapput. Inuunermi erloqissutillit ikiorserneqarnerusalernissaannik pisortat politikkikkullu akisussaasut massakkorluinnaq iliuuseqarnissaat nuna tamakkerlugu akerliussutsimik takutitsinerni ilaatigut anguniarneqarpoq. Kisimiinngilatit, nuannersuuvutit, pikkoreqaatit pisariaqartippatsigit. Tassaapput imminut toquttarneq akiorniarlugu marlunngormat ingerlaaqatigiittoqarmat oqariartuutit Ilamerni. Suliniummik aallartitsisoq Niviaq Korneliussen isiginnaaginnarani iliuuseqartariaqarluni qaammatip siuliani aalajangerpoq. Nuummi nalunaaqutaq ulloqeqqata qeqqariitsiartoq tapersersuisut takkussuupput. Niviaq Korneliussen piareersaleruttorpoq. Nuummi ukiorissoruttormat sila issikkaluaqisoq aporfiginagu inuit aggiapput. Nipaatsumik ingerlaaqatigiilerpugut, Inatsisartut eqqaanni oqaaseqartoqarumaarpoq. Inoqangaarmallu Nuup aqquserngui ulapaarfioqisut unikaallatsinneqarput. Ingerlaarneq nipaakkaluartoq. Ikioqqullutik nillianerat arajutsisassaanngilaq. Inuit taama amerlatigisut uatsitullu kissaateqarput. Annaasaqaqqikkusunngilagut. Inuit anniaateqartut saaffissaasuasarnerat isiginngitsuusaarneqarsinnaajunnaartoq ikioqqullunilu saaffiginnikkaanni erngertumik ikiorneqartarnissaq anguniagaani pingaarnerpaavoq. Taamaammat pisortanut Inatsisartunullu suleqatiserinnippoq. Inuup inuunera erligalugu nukissavut tamaavisa atorlugit ikiuerusuppugut. Neriuppugullu ilissi aamma suleqataarusussasusi. Oqaqqissuunga. Inuup inuunera sipaarniarfigineqarsinnaanngilaq. Tamatta assigiimmik naleqarpugut. Annaasaqaqqikkusunngilagut. Naalakkersuisut sinnerlugit oqariartuutisi tiguagut aamma Niviap oqalugiarnermini eqqaasai. Tamatta tamavitta imminortoqarsimatillugu imaluunniit imminorsimasut Ilaqutariinni amerlanerpaartaanni misigisarparput. Oqariartuutit annertuut aamma tamatsinnit attuisut naalakkersuisuinnarnik naammassineqarsinnaanngillat inuiaqatigiinni tamavitta sanileriiaartut maannikorpassuit tamatta pisussaaffeqarnerput immitsinnut eqqaasitsissutigineqarnera qamannga pisumik qujanarujussuaq. Iliuusissat assigiinngitsut ingerlanneqarput ukiuni kingullerni annertoorujussuarmik imminortarneq millisinniarlugu iliuuseqartoqarpoq. Aamma suliat ingerlaavarput nutarterinerullu ingerlaavarlutik. Oqalugiartoqareermat qimagaanikut misiginneqatigalugit qimagunnikullu eqqaaniarlugit naneruutinik ikititeripput. Tassa aatsaat aallartippugut, neriuppugut aamma tapersersorneqarluarluta angusaqarluarsinnaajumaarluta. Sammisamiiginnassaagut. Sisimiormiut ingerlaaqatigiimmata inuit 230 sinneqartut ingerlaaqataapput. Ataguli Sisimiuni oqariartuutigineqartut ilaat tusagaqarfigilaariartigit. Inuuneq erlinnartoq tamatta nuannersumik anguniagaqarfiusumik asanninnermillu aallaavilik pingorusupparput, taamaattumillu annaasaqaqqikkusunngilagut. Angajoqqaat ilaquttat peqataasariaqarput. Ilaatigut angerlarsimaffimmi ammasumik imminortarneq aqqutissat ilaginngikkaat oqariartuutigalugu oqimaatsorsiornerlu inuunerup ilagigaa aqqusaarsimagaanni qaniuarneqarsinnaasoq. Qaninngisaasut taamatut eqqugaasunut ikiorneqartariaqarput. Ullumikkut ikiorneqarneq ajorput naammattumik. Taava aamma oqariartuut unaavoq nukissanik aningaasaliissutinillu imminortarneq akiorniarlugu iliuusissanut illikartitsisoqartariaqarpoq. Taavalu politikkikkut qanoq iliuusissanik takorusulluta taamaalioqataavugut. Soorunami pisortat kommunit assigiinngitsullu iliuuseqartussaapput, kisianni kisimiillutik taama suliaq artornartigisoq aamma kivissinnaanngilaat. Inuiaqatigiit taamatut oqariartuutinik soorlu eqqaasakka kivitseqataasariaqarput, soorlu massakkut aalaniuteqartoqartoq akerliussutsimik takusitsinermik. Tassa arlaannik iliuuseqarusullutik taamak aamma eqeersaanerat assorsuaq iluarpoq. Naak aqqusaakkat ila ajoraluartut aqqusaaqqaartariaqarsimanerat. Eqqaasitsissutigissavarput ajornartorsiuteqaruit imaluunniit imminut toqunnissamik eqqarsaateqaruit Attavik 146 sianerfigisinnaagakku. Nuna tamakkerlugu kinaassutsimik isertuussilluni oqarasuaatikkut siunnersuiffik ullut tamaasa unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunniit qulingiluat tungaanut sianerfigineqarsinnaavoq. Avatangiisinut aningaasaateqarfiliornissaq Inatsisartuni amerlanerussuteqartut tapersersorpaat. Inatsisissap sumut atorneqarsinnaanera takoqqaalaariartigu. Eqqakkat immikkoortinneqartarnerisa pitsaanerulersinnissaat imaanilu saliinerup avatangiisinut aningaasaateqarfimmit aningaasalersorneqarnissaat Naalakkersuisunit siunnersuutigineqarpoq. Ikuallaaveqalernissamut kiisalu eqqagassarpassuit iliuuseqarfigineqarnissaannut aningaasaateqarfiup atorneqarsinnaanissaa Naalakkersuisunit takorloorneqarluni. Avatangiisinik pitsanngorsaaniarluni ukiuni aggersuni annertunerusumik suliniutinik aallartitsinissaq pisariaqartinneqartut, utoqqatserpunga, pisariaqartinneqartutut isigineqarmat avatangiisinut aningaasaateqarfiliornissaq partiinit tamanit isumaqatigineqarpoq. Ukua nipisanniutaapput. Taava takuneqarsinnaavoq imaattoq puisit sunarparujussuit tassa attatarisarpaat imaluunniit pisarisarpaat. Pinngortitamut mingutsitsisut, soorlu qassutit imaanut qimaannakkat iliuuseqarfigisinnaanngorniarlugit avatangiisinut aningaasaateqarfimmik pilersitsisoqarnissaanik siunnersuut Inatsisartuni sammineqarmat partiinit tamanit isumaqataaffigineqarpoq. Aningaasanilli sumit aallertoqarnissaanik apeqqummi. Nunatta karsianinngaanniit aningaasanik aallarnissaq eqqarsaatigineqanngilaq. Avatangiisinik pitsanngorsaanissaat aningaasarpassuarnik naleqarsinnaapput. Avatangiisinut aningaasaateqarfiup Nunatta Karsianit avatangiisinullu akitsuutinit aningaasalersorneqarnissaa Naalakkersuisut kissaatigaat. Soorlu biilitaartarpugut allanillu immaqa akkumulaatorit allanilluunniit pisisinnaasarpugut. Arlaannik aallarniutissaasinnaasunnguamik immaqa aningaasaliinermik afgiftinik taaneqartartumik immikkoortitigaanni inupparujussuit taamani pisippata. Taava aningaasaateqarfik immerneqarsinnaavoq. Imaanngitsoq tamarmik akitsuusersorfigineqassasoq. Demokraatit siunnersuummut isumaqataagaluarlutik aningaasaateqarfiup akitsuusersuinikkut aningaasalersorneqannginnissaanik piumasaqarput. Akitsuutinik nutaanik immerneqassanngilaq una konto nutaaq. Taamaammat taanna oqaaseqaatigalugu ingerlateqqipparput isumaqatigalugulu Miljøfondimi pilersitsinissaq. Iliuuseqarniarpa tamanna sumut pillugu? Inuit Ataqatigiit suleqatigiissitsisullu aningaasaateqarfiup aningaasaataasa inuiaqatigiinni suliaqarfinnut aningaasakilliorfiusunut atornagit suliniutinut avatangiisitigut pitsanngorsaatissanut atorneqarnissaat qulakkeeqqaarusuppaat. Mingutsitsisup akisussaasuuneranut isuma tunngavigalugu avatangiisinut aningaasaateqarfiliortoqarnissaa Naalakkersuisut kissaatigaat. Soorunami tassa oqariartuutigaarput ila mingutsitsisup akiliisariaqarpoq. Taanna qanoq iliuuseqarumaarnera soorunami ataatsimiititaliami taavalu aamma naalakkersuisuni taanna eqqartorneqareersimasoq nalilersorluarneqarnissaa taanna pingaaruteqarpoq. Aamma avatangiisinut tunngassuteqartut, akitsuutinullu tunngassuteqarsinnaasut Naalakkersuisut allapput kingusinnerusukkut saqqummiuttussaavai. Nammineq kajumissuseq tunngavigalugu pinngortitami saliisut aamma aningaasaateqarfimmiit aningaasaliiffigineqartarnissaat siunertaavoq. Kajumissuseq aallaavigalugu aamma tunniunneqartoq akissarsisinneqartalersinnaanissaat ilaatigut eqqarsaataavoq. Ila kajumissuseqalersitsisariaqarpugut maangaannersuaq qimagaaneq, maangaannersuaq eqqaaneq allanngortinniarlugu taanna tassani siunertaqarpugut. Pinngortitamut avatangiisinut ilisimatusarnermullu naalakkersuisoqarfik naapertorlugu avatangiisinut aningaasaateqarfik pillugu inatsisissatut siunnersuut Kalaallit Nunaanni avatangiisinut aningaasaateqarfimmut Namminersorlutik Oqartussat nittartagaanni nassaassaasimasunik attuumassuteqanngilaq. Siunnersuut Inatsisartuni novembarip tallimaani pingajussaaneerneqassaaq. Nunat Avannarliit siunnersuisoqatigiivisa avatangiisinut nersornaasiuttagaa piniakkanik nalunaarsuisartunut attumeersunut Oslomi marlunngormat tunniunneqarpoq. Attormiut Norgemi Oslomi nersornaaserneqarmata persuarsiortunnguupput. Rådet i ATTU engasjerer lokale fiskere til å dokumentere havmiljøet og foreslå tiltak. Kommune Qeqertaliup nunaqarfiisa ilaani Aasiaat kujataatungaani Attumi piniakkanik nalunaarsuisartut sinnerlugit Per Ole Frederiksen, Paaviaaraq Jakobsen aamma Nette Livermann avatangiiseqarnermut nersornaamik tigusisuupput. Qujanarsuaq. Mikinerunngitsumik qujaffigissavakka suliniummi pisunami pilersitsillutillu aallarnisaasimasut. Aammattaarlu inuttut oqaatsigut atorlugit nalunaarusiortarnitsinni nittartakkakkut oqaatsit allat atorlugit avammut saqqummiussuisartut qamannga pisumik qutsavigigaarpagut. Attumi aalisartut piniartullu piniakkaminnik imaattunut 2014-imili immersuillutik ataavartumik nalunaarsuisarput. Pisortat nalunaarsuivik ingerlataat Pisuna 2009-mi pilersinneqartoq piniakkanik sumiiffinni assigiinngitsunit uppernarsaatinik ilisimasanillu katersuiffiuvoq. Attumi piniartut aalisartut taamatut nalunaarsuisartut ilaat avatangiisinut nersornaammik tunineqarnertik nuannaarutigaa. Nuanneqaaq, tupaallannarpoq aamma kisianni ilaatigut suliniutit pitsassuit ilaatigut tassani toqqagassanut ilaagamik. Kisianni tupaallannarlunilu nuanneqaaq taamatut maluginiarneqarsimasoq manna suliniut ukiut kingullerni arlalinngortuni ingerlassimasarput. Pisunamut nalunaarsuineq nammineq kajumissutsimit aallaaveqarluni nalunaarsuiffigineqartarpoq. Attumilu aalisartut piniartullu ataavartumik nalunaarsuiuarput. Tassa soqutigalugu ingerlassimavarput. Taamaattumillu immaqa taanna maluginiarneqarnerani ilaatigut annertunersaasimavoq uani. Uningata ingerlannikuugatsigu ilaatigut misiliiffinni allani unittoornikuugaluartut uagut soqutigalugu aamma siunissami ilaatigut iluaqutaalersinnaaneranik upperinnilluta suliaq una ingerlassimagatsigu. Nunat Avannarliit 2018-imi avatangiisinut nersornaasiinerat 350.000 koruuninik aningaasartaqarpoq. Nunatsinni nunaqarfiit pingasut tassaasut Attu, Akunnaaq Kitsissuarsuillu pisunamut nalunaarsuisarput. Taavalu juulleriartornerata ilisarnaataasa ilaat pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq naggasiutigissavarput. Ukioq mannami juullip nipitittagaa una pingasunngormat saqqummiunneqarpoq. Kalaallit Nunaanni juullip nipitittagaa ukioq manna ukiunik 45-nngortorsiortoq maani Katuami pingasunngormat nalliuttorsiutigineqarpoq. Ukioq manna nipitittakkamik uuminnga ilusilersuisuuvoq eqqumiitsuliortoq ilisimaneqarluartoq Aka Høegh. Taassuma saniatigut aamma kulturikkut malunnaatilimmik suliaqarsimasumut nersornaasiisoqarpoq. Tassanngalu nersornaammik tunineqarpoq taalliortoq erinniortorlu Tønne Kreutzmann Anguteeraq. Taassuma ilaatigut ilisimaneqaatigilluarpaa erinarsuut ukiuni kingullerni tusarsaalluartoq Qujavunga. Juullip nipitittagassaanik unammisitsisoqartaraluarpoq ukioq mannali ukiunik 45-nngortorsiornermut atatillugu Aka Høegh nipitittakkamut ilusilersueqqullugu immikkut iminneqarsimavoq. Taassumalu nipitittakkamut ilusilersukkani ima nassuiarpaa. Qamuuna misigisaqartorujussuuvoq, ila misigissuseqaqqigatta uagut kalaallit juullimut tunngatillugu. Taava taanna suliassaq tunniunneqarmat Sverigemiippunga, taava soorunami nunatsinni eqqarsaat tamarmik tunngapput. Nalunngilarput qanoq juullimi kalaallit uagut pingaartitsigisugut. Ingasammik taarnerpaaffiani tassa taanna qaamaneq taamatut takorloorpara. Tamarmik utikaasaramik meeraanermut. Misigissutsit, maqaasinerit, ilaquttanik ingasammik ilaqarnissaq, taanna ilaqutariit iluanni ila ataatsimoortarnerput taanna pillugu takorloorlugu taanna suliarivara nunannut nammineq asanninnera. Taarnerpaaffimmi qaamanermik Aka Høegh takorluuilluni ilusilersugaa atserneqarpoq, juullilermat Issittup qaammaqqutai ikiterput. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Sapaatip akunneratalu ingerlanerani Qanoruumi takutissimasagut aamma nittartakkatsinni isiginnaarneqarsinnaammata. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.